Ya, oke ya teman-teman. Ini video yang sebelumnya ya, yang tentang unboxing untuk SSD RX 256 GB ini akan saya pasang di Lenovo seri 300S. Ini untuk harddisknya kita akan ganti ya. Oke, seperti ini. Langsung aja kita lepas ya. Oke, ini dia seperti ini. Ya, ini ternyata kita harus melepas ini kayaknya ya, bautnya juga. Di sini juga kayaknya terdapat baut. Oh ya, terdapat bautnya juga kanan kiri. Cuma seperti ini ya ternyata. Nah, seperti ini. Kita bisa lepas dulu agar enak. Oke. Oke. Ini ada 4 baut yang akan kita lepas. Jadi agak sedikit berat. Oke, sekarang kita lepas. Nah, sekarang kita pasang SSD-nya. Nah, seperti ini ya, teman-teman. Nah, jadi nanti akan seperti ini. Nah, yuk. Sekarang kita pasang dulu. Kita paskan. Ya, nanti seperti itu. Dan kita pasang bautnya. Oke. Oke. Ya, oke. Kita rapikan lagi. Oke. Nah, seperti ini ya. Kita pasang lagi. Oke, kita pasang baut ya. Oke. Nah, ini sudah ya. Sekarang kita tinggal pasang lagi dan kita siap install ulang. Oke, kita pasang bautnya. Oke.
Oke. Oke. Nggak seret ya teman-teman. Oke, sudah, kita tinggal nyalakan dan kita siap untuk menginstalnya. Waduh, ini kenapa ini? Oke, hilang. Oke, karena ini warnanya putih ya teman-teman, jadi ya seperti itulah. Oke, kita nyalakan. Nggak nyala. Ya, no bootable device ternyata mendeteksi, jadi kita siap untuk install. Oke, kita cari. Oke, sekarang kita install, kita ambil flash disk dulu ya. Di mana ya flash disknya? Ya, oke teman-teman, kita akan install. Semoga saja keyboard dan mouse-nya normal. Fn F2, kita tekan-tekan. Ya, ini dia untuk proses installnya ya teman-teman. Nanti saya akan lanjut ketika sudah selesai semua ya, jadi agak lebih mudah dan ya kita agar lebih cepat aja ya nanti. Oke. Ya, oke ya teman-teman, ini dia untuk laptopnya tadi yang barusan saya upgrade ke SSD ya. Dan untuk kondisinya sangat normal dan sangat lancar. Untuk touchpad bisa, untuk keyboard semuanya aman ya. Nah, seperti ini dia. Oke. Ya, oke, mungkin segini dulu ya teman-teman untuk video kali ini. Semoga bermanfaat dan jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe agar saya lebih semangat lagi untuk mengupload video terbaru ya teman-teman. Oke, terima kasih yang sudah menonton. See you next video guys. Bye bye.